Ini lencah tuh. Das kakuyak panak. Isiang panak, Bu. Eh, Gék, nengok ya. Kena, Gék? Kan kena kecilnya. Taman mok dah nak ketiang tegang. Ah, lebang taman. Nan bulung moknya. Mok, jani mok. Hei. Engsap yang bang tiang wani busan. Ini kuku. Terus awak pada kru-kru, kelaku, kaku gitu, saudara buang gitu. Oh, nah. Bin, kuku, Pak. Ih, milu di kaku-kaku. Esuk semua penabuh tiang miratu tukang jublak men gedean menawan. Ah. Coba, coba mimpin kuku busan tu. Ah, tu bio. Oh, tilang ni siang apa ada semua gambar yang tulis tepuk tu. Nggih, Om Swastiastu. Puniki manten Ida Dané nggih. Nggih, mumpung niki déréng ujan, meneng dumun niki yan ujan sambrag ampun nggih. Nggih, mangkin ampun niki dumun, meneng niki ampun ngajeng sami. Onin. Kudu nasi di jaba meli. Tagih kan malu nyek bayah aman. Eh, sekan ni tagih itu yan bayah ya pasti nak kon. Nah, dini nah di jeroan subuman boman di nasi jimbo boman. Luwung, luwung pengayah, hampir ratu bajang-bajang pengayah, he. Mi ngemang nasi jenggo, mi ratu bajang-bajang ni. Dijo tua ni kita kena dia. Hah? Nyén, adi beli. Mbok kéné payas kéné masa nu beli? Hah? Oh gitu. Nah, apa sih kena orang tadi? Nggih, malih pisan Ida Dané semeton sami, Om Swastiastu. Eh, nika ni dauhné Om Swastiastu. Oh. Nah, artiné tu suksma tiang paling atur ayah mangkin ring ajeng Ida semeton sami taler riki ring napi dah? Mrajan Agung, Padang Sambian ngéten. Nggih. Napi jero? Mrajan Sakti kénten. Oh, tegas. Nini saking riki. Ini lu bangko ke mikna kayak gini. Nggih, artiné suksma nini tiang paling atur ayah mangkin meneng niki sampai jam 6 manten nggih. Kolam, meneng niki, harus kénten mamélem niki. Mangkin ten jaman élem kénten mangkin. Nah, oh, yan ampun nganggén kénten, sami nganggén nika kéné sami. Kéngké kadén mik bangko bin idup bin ngene. Kéné bumi, sai magisiang, kéné banyang jijik siang mika kéné. Oh iya. Apa bae? Pak, sekarang, engké cara ngisiang mik, Bu? Aha. Ibu apa gék niki? Ah, adi patuh payas jak gék jak ibu niki kéné. Niki kan ibu, niki kan gék maksudnya kan. Ini jenis PKK. Kok kudang anu, kudang tahun nganten. Mi baru 12 tahun berjuang ni lasing. Ne ratu jani beluung jeget kéné jani. Oh, baby pig. Oh, kén pis kén. Oh, baby. Nggih, artiné suksma niki tiang paling atur ayah niki mogi-mogi jero sami sané wénten niki ring jero padang, jero sambian, semeton, damuh Ida Betara, mangda molih kerajangan selamat rahayu panjang yusa murah rejeki nggih. Eh, yén tepuk tangan, ah. Oh, banyak raméan bén kebiasaan. Mun ajak liu tepuk tangan langsung gabung asan gumine. Nggih, artiné menang dumun driki, titiang kang ngatur ayah sampai jam 7 semengan. Nggih, pang sepalan tiang ngatur ayah, nah ada nak mabalik nak sing tiang ngoyong ba dini gitu. Didian pragat gaé di tinggi. Pokoknya yén kan jagi budal, budal dumun. Sané déréng polih ngajeng, malih bos élingan nak sampun wénten ajengan, nak sampun bungkus wau jak ibu-ibu PKK, sampun spon semua penonton yang ada di sini akan mendapatkan nasi jinggo. Tepuk tangan untuk panitia di sini. Yén kayun nunas silahkan, yén ten kayun nunas silahkan. Dados nunas 2.000, 3.000, kémaon élingan sané ten dados ngajeng ayam, ten dados ngajeng ulam bawi, wénten semat. Nasi biasa pun semat nika nggih. Wénten semat niki yang besiap nika semat dua. Nggih, élingan kudut. Ya sebenarnya ngoyong ini. Ané masemat dua nika bé siap, misi mi, misi bé taluh, misi témpé. Nggih, nika bé siap nih, masemat dua. Élingan semeton sareng sami, ané masemat telu nika béné bé céléng, bé genyol, misi balung. Misi jukut nangka. Nggih, nika ané masemat pat nika élingan nika sampun ngajeng nika nggih. Nika cepir nika nggih. Nggih, panten suka kolongnya lagi. Nggih, nika sampun menang dumun niki yan teka nggih. Nak sampun ya, Gung Biang wau. Gung Biang sampun bungkus wau. Ampun nggih, genah manten niki nggih. Sané kayun nunas. Ampun éling semat dua semat telu nika. Oh, ampun nggih. Niki yang ki Gung Biang, Bu Biang Cakra gitu nggih. Nggih, Biang Karyanom sajan ngincak pemargin nih. Ada sampun mana. Nggih, yang penting kena mangkin nggih, ampun nika sampun yen pun mamargi bangyang, sampun di rong tiga nggih. Mangkin yen Gung Biang kayun mrika benjangan nggih. Ampun mangkin kénten nggih, margi nika ampun kari becek nika nggih. Ah, jemat nika kari bah nika. Nggih. Jemat kari bah yen majujuk nika ten nyidang mrika. Nggih. Menang nika Gung Biang nggih. Sehat selalu nggih. Nggih. Wénten malih. Nah. Tuan Haji Cakra wénten ya sané ngiring ka mriki. Wénten. Jo kemik ning ngoyong ini nya. Bin ngau-ngau ilang munyi, bin ngangin mara gedé munyi. Nggih, artiné tiang suksma, tiang atur ngayah mangkin, tiang nak demen terus terang mangkin ki penabuh tiang terutama ija kalakun ngincang. Tiang nak dot ngigel sebenarnya. Ibu PKK sampun ngigel, oh. Ngigel napi? Barong. Ija PKK ngigel barong. Nyanan peteng jam 1 mara ngigel barong. Nggih, di pempat di Kawang. Ibu bisa ngigel barong, Bu? Oh, bini lang mi. Ya. Oh, gitu. Baduung mi nih. Oh, barak munculnya jadi sing. Téh, téh. Tes. Lu mesti api. Ini ngentung api nih main ini. Entung ya, Gus. Batis kena. Ini jahil tuh ngentung api itu. Kebus batisnya mati satak 300 di rumah sakit. Men kéné betul, konen apa-apa batis bo ngajeng api tuh. Ada nang itu mau sandal. Sepatu kan? Sepatu ben nyelek anu. Nah, akhirnya menang niki, semua tiang makin ki penabuh tiang nih luung-luung niki. Kau jublak sana gedé itu. Encah. Kabur, mara ke tarang, kabur. Oh, gitu. Nah, jadi coba garang, Bang, mau igel apa tadi kan dua-dua mau gabung. Busan kan mau ada igel barong nih seken. Masa nih barong palsu igel bin. Orang tuh. Hah? Dunjang. Ah, apa? Munyi tugel-tugel nyangan. Orang tuh. Oh, nggih. Mamui. Layoné dija niki layoné. Dija layoné. Ai luung, luung nggih bane luung. Stop. Kadén timbal bangké, kadén. Apa mana mau kene nyen? Belum tentu puah ulung atau nyuh ulung bisa bungsil ulung malunan. Orang bertua-tua tua ni mati malu bisa ni mati malu sing kawan. Omongan doa. Ah, kan kan gitu. Nggih. Doa. Jadi bener, aduh, wih, olahraga gesek, gesek, gesek. Aku biar kéné majalan belum tentu mati mani. Ini kéné, oh iya, iya, mau mati mara jak olahraga. Betara Hyang Ulung. Nah, artiné, suksma niki coba gambar né luung, né luung. Yuk. Eh, sing, sing, sing. Da ngigel jogéd malu nyok liku sing maan gaé nyén. Bagi-bagilah, masa raga ngigel jogéd nyok liku bisa bena gé jogéd banyak. Ah, dadi nah, olék lo, lo, lo. Né nah sabar. Neng nong ning nong nong ning nong ning nong nong ning nong ning nong ning kabuh-kabuhan. Oh, gitu. Ah, terus, terus, ah, terus. Terus, nah, terus. Eh, terus. Terus, lanjut. Siap, ajak dua gambar. Pak, créng gitu nah, créng. Iya. Tepuk tangan ya, dané semeton sareng sami. Iya, bagus. Ayo siap nih. Oh, koné ngigel. Oh, monto gé igelan. Oh, nah, monto gé igelan. Monto gé koné ngigel. Apa monto gé? Seken, jani seken, seken. Banyak alep igelné. Oh, pasti pucol dadong pesu. Meseken kan, nang ngigel tambah dah. Coba, coba, ulang, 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 ulang. Aneh. Stop. Lanjut. Jauh. Suksma penabuh. Ulang, ulang, ulang. Apa ulang kenyal? Eh, mana nasinya? Nak becelang kuping kita dak baju melai kene jo. Yan bak belum. Dai bom jak dak. Suud. Suud. Apa dia boleh? Woi, boleh, boleh. Bang, boleh. Ah, jemak nasi di belakang, jemak. Lah, lah, ati kan suud jemak nasi lagi mulih. Dah, bocor mana nasi jinggo. Ampura Gung Biang. Lagi mulih niki, engken tiang niki. Ah, kawannya nak ngayah polosnya nah. Nasi manapo? Nak di jero nak suba ngorang malu nang paman iraga ngayah gen yang kan sing lagi hapo. Ini di ngigal mesti lagi apa ya? Ini disuudnya ada. Ah. Aku udah jado sing gitu. Ini Ken. Oh, mulih ya. Oh, nah bang ya mulih. Sing ya tiang ini yang mulih. Untuk di luar dia mengoyong mah gampang mulih kan di bawah angin pun. Siap. Biar aja Banjar Baning lawan. Oh, kadang dia lalu ni bukan apa sih seorang. Ah, jangan tiang nak kesal tepuk tiang rame-rame nagih ngerebut tiang ya sepan deh kena tiang batu. Bani Pak sing lain ya. Yang ibu-ibu yang kene yang melalung kene udah tengok, oh milu ya kene. Yang tiang, eh, apa tahu gitu. Ada ngelejat ada gitu. Inggih, suksma niki mangkin pantan liu tiang pamekas wenten titiang mangkin ngatur ayah ring jagat Dirah. Ngiring sesuunan titiang sane masengan Sri Walu Nateng Dirah ngajak lantas Iluh Rarumpi Ratu jegeg makecek-kecek polon nih. Apa iya? Apa iya? Apa iya? Ya iyalah, masa iya iya dong. Ya, kamu nanya. Kan tuh. Jani bu kaum tiang nih. Kaum tiang nyak bangun apa sing? Lah.